Iha tempu badak, embaixadór franseza sei haruka sira-nia xefe mai, hodi fahe matenek ba joven timoroan sira ne'ebé gosta te'in, nune'e ba futuru bele atrai turista sira mai vizita barak iha Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão relata asuntu ne'e ba Prezidente Repúblika, kinta-feira iha loron 13 fulan Fevereiru tinan 2025, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xanana relata ba Xefe Estadu José Ramos Horta katak, governu sei simu embaixadór fransés, no sira sei haruka uluk tékniku xefe mai, hodi tulun timoroan sira balun ne'ebé inklina an ba te'in nian. Tanba ne'e, presiza prepara an daudaun ona, nune'e bele aprezenta Timor-Leste nia komida lokál bainhira sira to'o mai. Ha'u temi mós ba prezidente dehan ha'u simu embaixadór fransés, sira sei haruka tékniku sira mai. Imi hatene xefe ne'e saida? Te'in mai para haree timoroan sira balun ne'ebé iha inklinasaun. Ita la hatene te'in maka mai atu ita sai kursu, ne'e hanesan universidade sira fó ita graduadu hotu, mas ita bá ko'alia, bá ko'alia mai, ne'e, oh, graduadu ne'ebé, oh, ida-ne'e bá, ne'e kala. Ba sira ne'ebé servisu daudaun iha turizmu sira, para prepara sira hodi hadi'a. Ita iha problema hahán, gastronomia ne'e, uluk ne'e, ita sei lori hanesan kultura ida, husi portugés nia koziña ne'e. Iha 24 anos, ita lori kultura ida, ita han mie hemu tee. Kultura Indonézia nian ita han mie hemu tee. Ne'ebé, atu hadi'a uitoan para ida-ne'e ne'e mós bele provoka mai ita atu halo turizmu komunitáriu, ita lalika hanoin dehan atu halo hotéis iha ne'ebé ne'ebé de'it, depois o turista sira mai selu ba karu atu mate, ita halo turizmu komunitáriu. Iha fatin hotu, turista bá ne'e ladún selu barak. O que que bá barak ne'e mak osan tama barak. Mas ita hakarak hotéis de'it ne'ebá, ne'e osan mak lori mai selu hotu tiha hotel. Ne'e atu prepara daudaun ona, ita atu aprezenta, ne'e aprezenta ita-nia komida lokál. Ne'ebé tékniku sira-ne'e mai, ita hatudu ita-nia hahán, sira bele te'in tiha, ipa, furak atu mate, hanorin fali ita-nian sira, para bele komida lokál ne'e. Tanba iha fatin ida, ita temi halimar. Iha Baucau koñesidu ho saida? Kulu. Kulu agora, ho Indonézia nia tempu mai, agora ne'e, kulu sona hotu. Sona, kulu sona, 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 kulu sona, sona, kulu sona. Oinsá mak kulu ne'e bele sai produtu lokál ne'ebá ne'e, tanba kulu ne'e la hetan iha fatin seluk. Iha fatin seluk ne'ebé iha buat ne'e, tékniku sira-ne'e mai, sira mak prepara to'ok. Tanba sira xefe, kedas xefe, xefe, xefe. Master, master chef sira-ne'e mai. Hodi ita bele. Nune'e mak ita bolu turista sira mai, sira toba ne'ebá han, sira gosta. Loron seluk, tinan seluk mai, sira lori tan ema mai, tanba sira gosta, ne'e? Ne'ebé iha buat barak ne'ebé ita atu kontinua dezenvolve, dezenvolve ne'e, la'ós de'it haree de'it ba ne'e, haree ba ne'ebá, mas haree relasaun, benefísius, husi ita halo tiha ne'e, benefísius saida maka sei mosu husi ne'ebá. Ita temi benefísius indiretus, diretus no indiretus. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.